Patalo fatu nei tai au. Ile pa ia foi man malu o le tato ainga. Ia me se foi o le tino ke risa o mawhai foi o mafuta mai nei tai au ia ma whaafunga inu foi ma mai mo inu foi le tato por kalame pe ona ia solua vai aso te tasi. Ia ele gata foi lea ia o por kalame foi o rofa pena foi o na whanga solo lungo le tato TV ke risiano. Ia e longo pui ali e pēlo tato o tato ola whātua tua mo lo tato ola auna i le tua mo lo na whingalo. Au tato folaua i le larolangi le nei. Ia po whapena foi ona tato iai whainga lotu ma whainga e ka le sia. Ia o lo wala awina ma le tutofu ino au tono re ngā luenga le tua. Ia e hawa ona tato whatuwha ia le fionga le tua. Whapena foi ona atia e ai o tato lotu. Ia ma whapena foi ona whatupu te le nai lo tato whatutua. Ia e mese ina ia whapena ona tupo e pea le nau ia te tātou. Mai o tātou iloa, mai o tātou mautino. Le tātou savalinga, ma le tātou tausinionga. E lea se isi wha moe o lo tātou wa ngai ai. Tasi lava le aunga ma le wha moe o lo whapenao na tātou wa ngai ai. Ia o le ola e wha vavau. Ma le manuia o tāpena ina e le tua. O lana whanau. Ia mai e alofa ia te ia. Tai aula ne, ia wha talo whatu. I le sua whamanu malo le tātou li o Iesu Keriso. Yo falo fatu ma fatalo fatu le leta yao. Ma lo fo lau. Ma lo fo fato toa. Ma lo fo ile ngalo lui. Ia ai mese fo io le fina ngalo le tua lo tofi e nai oi. Fa pena fo na tato puno wa yai. Ia fa pena fo na vi ia yo tato loto ma tato fa ftaia le tua. Ia ono neia va no ta ua ma neia no matango fie. Wa ia au mai mo tato. Ine whapena ona whaonga i nailo soifua, ma whaonga i nailo wona. Tātou te au na mga lulue mo ia mo lona whingalo. An tai au nei, mo leo la tātou uo le tātou mta upepea o na tātou iei le tātou tusi whaasolo lo tātou iei pia. Ia solua wa ia so teitasi, o ngā luenga ale au apostolo. Pei ona e mai tau mai po e whaafonga mai fo ia e whapeolo e turitulina pele tātou por kalamele nei. O lo tato i e pele taimi o le ngalue o le mana o le ngang pa i o le tua tusine a ngā wenga. E pei ona amata mai le mata upu mua se iau o mai le mata upu le la tato i e li tai au nei. O lo whaatupula i e pele ngalue o le nganga pa i o le tua. Ma lo whapena ona whaali pea e le tua mea te tele ma wā venga ai maise. Ia o lona mana whawhaola. Ia malona mana ngalue mai, e le ngata o na tutofia le atu. Ai pape na fo ia le apostolo lo tutono la fionga pa ia le atu. Pei ona tātou tala no ina. E pei fo ila ona tātou tala no ina o ngā luenga la o apostolo, le fo ila o mai le apostolo pou. Malona tofia ina, o le vala wina o ia e Yesu. Ile ngā luenga ma le fe au faa ua fina ngalo i Yesu e whaonga i nai le ne uso a au. E peila ona tātou whai tau fui i le whaanga solonga fui ngā luenga wha apostolo Paulo mai le vala a wina o ia. Ma ua whapena ona whiliwa ina o ia pe o le tātou mta upu le vai asu taluai. Ina ua whapena ona ia langona ina se whi au. A o se mana onga o le atua, po se mana onga o Yesu o lo ta oto i lono finangana, ina ia whaonga ina i tangata. Ta ea ola nei pe o na tātou i e tātou mta upu. Ia ea fwena tātou o i le atua se tātou te tala. Ia ona fwoi mai fwele, ia ona whaawaulo le tātou mta upu. Ta ea ola nei, ia le tua mātou whaaftai atu o nei ta ea o le vi inga o le whaamnu, mo le whaanetanga ea ona mātou tu inatu i atu oi. Pātai loa lofa maloanga le lei e le mabai, le muta e le ngata. So se mea mātou te iai, mātou te iloa mo mātou tali tonu o loo iai whaatasi ma oe le tua. E te le tu lafua ina i mātou, e te le lafua ina i mātou ta mā. Pe lulu ina i mātou o a lava mea e whesoa ina i la mātou savalinga. Mātou te langona ina lo pai mai. Mātou te whaalongo ina le tua le musumusunga loa nganga pa ia i o mātou lotu. Ina ia wha malo sia i mātou. Ma ia whaatu mawina i mātou, e ala i le wala au, ma le fina ngalo wa e fina ngaloi, whaonga i nai o mātou tangata whatawa. Talo ia te oita mai le tai au le nei, ia whapena o nāru ma le mana la upu lulu ina le nei tai au te mai.
ia aveo se ele ine pa uma tupu mafua le tu awa lo fina ngalo le o matou ngalo e ai fa manuia le tino keriso le nei taiao fa manuia lo ainga le tu o mai mo mai pe lava se tafo le lalolangi o iai le tua ia fa manuia mai o tu iai lo au fa malo lo ia te la to anga le mai la fio le nei taiao o kalame le tu o matou tatalu ia iai le mana o lo nganga pa ia ma ia e fa manuia le tua ma ia e anga le leilo matou le ia uma ne po kalame ala vi inga fo ia oi ono lo suafa Yesu amene haleluya ile tato matau pu ile vaso talwa ile sa tato talano ai ile olanga suia po le olanga filiwa ino le apostolo Paulo ina ua toe anga e mai le apostolo tono Yerusalema ma fa pena ilo ona sai o ia mafusfusia e ila to lo ia tono i Yerusalema wa pe ole tato matau pu le sa tato talano ai ina ua whapea mai le atua ia Paulo, ina ua anga iatu Paulo le manu le mata apa nusu maradu. Le whapea mai le atua, ia vave ona e aru ese mai Yerusalema, a wala ato te leta lia ina lau moli mau, e winga ia tau, pe winga i le atua, pe winga ia Yesu. Amene, e peila ona tātou tala noa ia il mata upu le nusu ma le lua i le vaiaso taluai. I le whenua ino le olanga o le tangata po le whesuia ina o le loto o le tangata ina ua whapena ona totoe le atua se me le lei tutonu ia teia. E le mawhai ona toe li liwai pe mawhai ona toe fulitua iai aisea. A wana iloa, ma mautinoa le lei. Aleluia. O le olanga sa olai, ma le whesuia ina le atua le soifu. Aleluia. E leo se mea whaingofi. Amene. Aleluia. A wao le olanga sa valivali mai ele apostolo malona olanga sa whapena ona ia ma ele ngā ile tu le tino ina ia whaafale puipuina pe kaluka ina tangata o ena tauta ua le suafo Yesu. Ai wasuia ele atua. Po ua liliwa Yesu. E whai maipu mawaa ilona fina ngalo. Aleluia. E peila ona tātou tala noa ile vaiaso taluai, ile wheliwa ina e Yesu o le soifua le ona, le apostolo ia Paulo. Ma mele o se moli mau wola, ma o se moli mau matutu, ma o se moli mau ua matua e longa ona tula i mai. I lona whaatino ino o le ngā luenga Yesu, o lona whaatino ino le whiau na tuinatu i a teia, ina i alo e momoli le suafo Yesu inu ese. Amen. Pela ngata mai le tātou whaitau i le vaiaso taluai i le whai upo e lua sifuru male nusu male lua i le whai upo i le matapo e nusu male lua lo whapea mai ai u whalongo mai la to ia te ia o i le na upu o na alalanga mai lea o i la tau o whapea mai ave se ia le nata maa loa i le lalorangi a wae le te tau o na ola o ia o le ale mele o kupui wa amata fo i o na ngā ioi le ngā ngaleanga ma wa amata o na ngā ioi mai le fili ina ia whapena ona whamatau, pe whapena ona le fia i le mele, na lue mai ai le ngango le tua le nefo usoa a ona. Aleluia. Amene. Ma mele na whai upuna e lusu marato. O la tō pisa o ma lafo i lalo o la tō ofu. Ma lafo a ele fuefu i lumu. Ua whai atu le li e pule i au. Ia ave ia te ia i le olo. Ua whai atu fo ia ino ia te ia masasa. Ina i loa e ia mea wala tau alalanga mai ai ma whaapea mai ai i hata ia. O le alamele waku. Wa amaka o ngā whaile whaakohungar kai au i tangata. Ina ia sai le apostolo ma ingo e kanga kai a ke ia. Inga ia malamalama le apostolo le mea le whinau mai e tangata i hata ia e ala le mau le al watu mai ia. Amen. Aleluia. Amene. E peila ona tātou i el tae au nei le mata upo e lua se furu manato. Aleluia. O le lau tātou o i le mata polusu ma le tolu o le whamasino ina o Paulo. O le lama mai o iu taia i a taia. A i le mata polusu ma le lua o lo iena i whai upo e whapea. Amene. Whai upo tosu furu le whai upo i le mata polusu ma le lua. Mai o le tae au o fia i loa ai le whamaoni o le mea na moli ai o ia iu taia. Ona tatala lea o ia o ona no tanga. Ma polo ai atu i whaitaulanga sili ma la la tau fono uma ia o mai.
ona tai fole o ia Paulo matu watu ia te ia i o la toluma o ia ole upule. Ole upule kankale kai au. Amene. Wa ia avela na fe au po wa avela na savali ele ngata o tangata i utaia. A of. Fai taulanga sili. Amene. Matangata lo ia tutonu le loto i utaia. Pe wa kalo aku fo ilele ia lako inga ia o ole kai au. I o lako uo mai. O le ala au mai paulo i luma i fogo. Se fama sino ina le apostolo. O se o lato tu ine fesi. O le a le mafua anga e po le a foi le winga o lana mau. Amene. Pela le la tato faasoa e fo il tai au ni tau pelusu marto. Amen. Se o tato wawa ai. O le a le mea le ta oto i eile fina ngalo le tu. O lana au auna. Ai po le a fo ile mea le ta au fi o fina mau e le apostolo. E winga i le mau ya Yesu. Olona le whaafitina lava o le suafa lea. Aleluia. Awa le pe ona tātou tala noa fo i mo tātou whaasoia. Ina ua wheliwa ina le apostolo po ua whesuia ina i Yesu le loto le apostolo. Nga le koe popole ale o Paulo i mea nga ui mai ai. Pe le toi mana tua e Paulo na whaale tonu mo na leanga. Ai ua whapena ona suia lo na loto ma suia lo na tangata. Ina ia whaatau nuu le vala au, ma le tofinga o tofi ai o ia Yesu, e ale le ngā ruenga tā lai, pe ale le ngā ruenga mui mau. Aleluia. Ile taupula e lusu ma le tolu le fai mai ai. Ona matuava ai le o Paulo i le fono, ua whape atu e o soe, ua o matua whaia la ua mio i lumo le atua ma le loto fuati e ifo e le lei, ua o mai lava i le aso nei. Aleluia. E peo lewa wa ta ina Paulo e lumo le fono o lewa ave i lumo le fono wa po o foi pa fa pe wa sala o se me wa fa le kongo i o kongo lo mu ia o po e soli fo se kula fono le mu wa fo i me wa fa pe na ona fa le ton wai ia o ia po o fo kongo le mu ia o usule le fono le mu e ave la o i ton pe ave o ton le fono le mu e fe sili ngala o o a me wa fa o le ale me o soli ai me le o le ame o soli er kula fongo le o le ale me o mafua o e soli aleluia e fa penala le ile baba ia tolta to mta o puta ya le tu so le wa kula i Paulo o Paulo e o ngale o kula fa mai Paulo ona matua va ai le o Paulo ile fon wa mai o fa pe atu le au soe o Paulo e o ma o kuia Leo whape mai le apostolo Paulo le fono. Le ausoe. Ua o matua whaia la ua mio i lumo le atua ma le loto fuatia ifo e le lei. Ua o mai lava i le aso nei. Pero inga leo tau tino e Paulo. Po leo ua koe whamangingo e Paulo. Amene. Lana ngā luenga ma le meo lo o i e whai. Pai mai, ua o matua whaia la ua mio i lumo le atua ma le loto fuatia ifo. Amen. E le whaia la e Paulo le ngā luenga ona o sevi ingoi. Pe whaia e Paulo se ngā luenga ona ia i mai ai tangata i atei. Pe ina whaia e Paulo le ngā luenga inga ia whaapea e whaale kongu pe le angalongalo. Ai whai mele apostolo. Na o whaia na o matua whaia la ua mio i lumo le tua ma le loto fuatia ifo e le lei ua o mai lava i le aso nei. Amene. Rau inga whaalia mai ai, pe whaamanino mai ai le tala le apostolo. E makua i le lei alonga loko. Amene. Ua matua i maa ngai alonga loko ngai e whaia ai le ngā ruenga le tua. E leia se alu alua ngai e whaia ai ngā ruenga. Amene. Ona e tasi a le meo lo tau lai anga i aile wa aia le apostolo. Peo lo whapena foi ona savali vali anga i aile apostolo. Ina ia whaolaina tangata ma au mai e tutonu ma le fina ngalo le tu. Ona o le tau sisi a le apostolo i le vala au na vala au inai o ia Yesu. Amen. E le aia la se isi mea lo whapena ona anga i aile ma whau po le manatu le apostolo e ala ina na tala ina. E pau ale mea le e tūla i mai luma o le apostolo. O lona vala awina, ma lona tōfia ina.
Amen. Le ala foi mai ele apostolo le tau ne le tatou tus. Amen. Lo fa pe mai le au soi. Wa o matua fai la wa mio ilumo le tu. Amen. Alleluia. Le au soi. Wa o matua fai la wa mio ilumo le tu ma le loto fuatia ifo ele lei. Amen. E fa pena foi lo vala winna ma le tofi e inoa. E a ona tatou fai le ngā luenga le tua maso tatou loto fuatia ifo le lei. Amen. Ia le lei lo loko e ki livanga ai se mea. Ia le lei lo loto e te fai ai se ngā luenga e vi i ai le tua. E leo se ngā luenga e vi i ai o in tangata. Pe inga ia whaavi vi i mai tangata ia te oi pe a mai vi inga tangata ia te me ai. Amen. Ai sea. E aunga ka ko whai kekea i le mea lea. Amen. Awa a mai vi inga tangata ia te oi. O ngā saurele vi inga wa o i lungo ka ko kau au. Ai le vi i ai le ana lea. Ana le ngā luenga. Amen. E ao lana wha maulalo tātou o e wa wha ngā ina e le tu. E ao na wha maulalo ina. E ao na wha maulalo tātou o e wa whai maa ao. Koe wa whai ma lima o le tu. O na iei fwere tātou ma tāupu sa tātou tano no ina. O tātou o mea whai ngā ruenga i a ao le tua. Amen. E pei whai lao na wha ngā ina o le apostolo Paulo e whai pa mea whai ngā ruenga a Yesu. E wha pena fo ilo wola au na malo wola ngalue i le fina ngalo le tua. Alleluia. E ao ala na wha maulalo tātou loto i se ngā ruenga o tātou whai. Ina ia vi i ai le tua. E le vi ia la tātou. Pe a moi se vi inga ia tātou. Amen. Anga a mai le vi inga kaka ia kako. Nga sauro le vi inga kaka ngofo ia kako. Au wale ape ile tu. Sauro le vi inga ngofo ia o. Ia nga e wai le fia sauro le ina. Amen. Wai fia la la afo ilunga pe ole. Amen. Alleluia. A ole meana. E pe ona ia tātou tu sita e ole. Wai mele apostolo. Ua o matua whaia la ua mio i lumo le atua ma le loto fuati e ifo e le lei. Ua o mai lava i le aso nei. E le lei le loko e se vai le akua. Amen. Le ngata o le loto a o le amio. Alleluia. Amen. Ona foi o tātou o tusi whai tau o le lalangi. Pei foi o makusia le apostolo. Mauto o tele foi whai launga wa launga. O le tō tele la tangata o le larolangi, ma le tō tele o tangata o lo ele keimingi. E le laku ke le whai kauna kusa ia le. Amen. E whai tau oe. E whai tau lo tangata. E whai kau o winga. E whai kau lo wa mio. O lau poly language. Amen. O mea umakako ke iai. E a fia uma e tonu i le ngā luenga le tua. Alleluia. O tātou tiu te mon tātou whaiva. E matua ia a fia i te tonu i le wala au. Ona a wala au ina loi tātou e le tu. Pe wala wina i tātou i Yesu. E awa o masuia ka kōpe o le apostolo. Amen. O whena i ele fia sili o le li o le laulangi le. Tu se aski elu o lo iai. Mai ina ua. Wa o le tangata lea o lusi felo. O le tangata lea sa ave i ele wha moe moe ngā lea tua. Wa o i o le kanga whaivi inga. Maka o kia whaivi inga. Aina whaatanga e lea tua kangaka leo lusi felo. E whapenau na o ma lea tua e tono mea pa ia lea tua. E foi mai lai kukongi ko. Wa fia akua ai marenika. Nā lai foi mai ai. E kakaulanga foi mai leo o le tangata leo lusi felo. E le kakau e alanga si ia esa umufua inga ia makukusa ma leo. O le mena na lai na tuli mai e lea tua lusi felo po sa kangi na rangi. Onga wa. Wha mawaluma le loko. Amen. Wha mawanuma. Wa vatu lea wanoa e ngalue. Wa vatu lea wanoa e whaatino ai ta leni ma mea lofo ina letu. A wa wha ngasi sepo wa vea ma me supe ele le bi ingo le ki a oi. O le alanga na laina tuli e letu e la. Ona wa. Wha mawanuma le loko. E pe fo ila le tato tu sita e au nei pe ona fo mai o le apostolo ia te tato. Alleluia. Amen. Foi mai. Le au soi.
ua o matua faia la ua amio I luma o le atua ma le loto fua te ifo e lelei. Ua o mai lava I le aso nei. Lele ka ukingo le aposko. O langa amio malanga ngā luenga ngā whai. Amene, ngā whai I le loko lelei. Ngā whai ngā kua koa I ailo ngā loko e whai ai ngā luenga. Na tua ato I ailo na whai mea lelei. Na tua ato I ai lona nau ta inga ina ia tini ma tau rau le wha moe moe. O lea, o le vala awina o ia, po le totofi ina o ia, e whai ma au auna o apostolo unu isi. Amen. Aleluia. Na whamela whai poe tonu. O na whai atu, whamela whai poe lua. O na whai mai leo le whai taulanga sibu, Anania, ie o tutuane, ia po atu ino na ngutu. O na whai atu leo polo ia te ia. O e nā le pā whaasina sina ina. O le apo atu le atua ia te oi. E te nofo ea ma whaamasino mai ia te au e tusa ma le tūla fono. Awa e soli tūla fono I lo whaiane ia pō mai ia te au. Amen. Aleluia. O le ala whamakala koe paulo le wingo le tala inga ma le mea o laeko koe le koe longa loko. Ia ma le mea laua ngā lue ai e su ia te ia e ala I le vala aua vala wina I oi. Ya ale fai mere fai kauranga le ai. O le fai mere fai kauranga le I da wali inga kui kalange opo. Te kua kuia se pole mo pole aposkolo. Amen. Aleluia. Amen. Ale o fai mele apostolo I pel tato fai tau le tato tu sita e au. Pe mai. O fai mai le fai tau langa sin. O Anania. Ie tutuane. Ia po atu ilo ngutu. O na fai atu le opolo ia te ia. O e na le pā whaasina sina ina. O le apo atu le atua ia te oe. E te nofo e whaamasino mai ia te au e tusa ma le tūla fono. Awa e soli le tūla fono I lo whaiane ia po mai ia te au. Amen. Le o whaakusa e paulo le whaikauranga sili o le pā whaasina sina ina. Nā le wingo le me o le pā whaasina sina ina. Amen. I o le pā whaasina sina ina e se umala tātou whaatusa tu saina o le pā whaasina sina ina. Yo lau fatus tu saina na pengang faforinga. Amen. Aleluia. E ta ua fai taulanga sili. Ia ai pengang ola faforinga ele o ako koa ye ele kua ako ye longo loko ma me kau fai langa ngaka. Amen. Awa le fai mai paulo I. O le apo watu o le fai mai paulo I. Amen. Fai puelu. Aleluia. Ona fai mai ai leo le fai taulanga sili ona nia. Ia ye tutuwan. Ia po atu ilo na ngutu. Ona fai atu leo polo ia te ia. Oe nā le pā whaasina sina ina. O le apo atu le atua ia te oe. Amen. Aleluia. Amen. Oe nā le pā whaasina sina ina. O le apo atu le atua ia te oe. Pai mai. E te nofo ea ma whaamasino mai a te au e tusa ma le tūla fono. Awa e soli tūla fono I lo whaiane ia pō mai a te au. Le ala wakali la poskolo I bele. Amene. O ia o le tangata whai tauranga si. Ngā ke kausia le kūla fono. Alo whai mai polo. E ke whai mai la ia ke aua ngā fo e ke soli le kūla fono. Amen. Aleluia. Ao se vaenga fo I o lea e whaamasino ina le apostolo I tonu le fo. Ma o lo whapena fo I o na tāo fiofi ma mau le apostolo I lana ia mau. Ma lana ia moli mau. A wā pei o na tātou I ma tā upu lea. Wā le whapea mai pau. O ia o lea, o le whaisai o. O ala tu la fono umaro fina o mai eile o whaitaulanga sili. Ma tangata o le loto I o te e nauna po. O le malama le leia I ele apostolo aisea. O ngā sāhui mai ei. Amen. Aleluia. Sāhui mai ei. Sā sāwari mai ei le apostolo I mea. Amen. Pai mena mara whai upo e wha. A ua whai mai e na tutuan. Ua e whai e le whaitaulanga sili a le atu. O na whai atu leo polu. Le au soe. O te le iloa o ia o se whaitaulanga sili. A wā ua tūsia, aua e te upuleanga I lea li I olonu. Upula ia polo ngā kali a kua I lea wali ia. A wali whawhia ami o kongu ia. Amen. E winga kongu alanga le upu pā whaasina sina ina.
Ona me fa fia mi ko ai le mi ko ai se o le fai la ko le kula fu e kau sia la ko kula fu ale ko soni kula fu mo ile ana foi mai po to ike fai mai la po mai ke awa anga foi la fai me ke kau sia kula fu anga foi ko soni kula fu amen ale foi mai mai apostol ona fai atu le po e soi o te lei loa o ia o le fai taulang sidi amen aleluia awa o te lei loa o ia o le fai taulang sidi awa o tu si awa e te upuleanga i le alii o lonu amen aleluia pamela me fai upo onu koe loa foi e Paulo sa tukai o nisi o ilato a farisei o nisi ona alanga le o ia le fono se mai le o soi amene o au nei o le farisei o le atali o le farisei o le faa moi le toitu mai o e woti o faa masino ina ia upu ia le apostolo le o papena ona tali atu ia i fai taulanga sili pai la tau lo fina mai a te ia e ala i le tala inga le apostolo e ala i le fai no atu o le upu le atua ma le mea o tuina i Yesu i le loto le apostolo i le ia faa wau pe continue le mau lea na sui ai o ia Yesu amen ala foi mai le apostolo i ua i loa fo i e Paulo o sa tukai o nisi o i lato a farisei o nisi ona alanga lea o ia i le fono se mai le au soi o au nei o le farisei o le atali o le farisei o le faa moe i le toe tu mai amene o e uoti ua faa masino i na ia o le mauna lea le faa masino i ngai ia Paulo o le talainga Paulo o le toe faa mana maina lea o le maliu ma le toe soifua Yesu ina ia liu tangata ma ia foi mai i le atua awa ia le si tustusinga Paulo le tonu na fingo pa ia le atua lo fa pe ni si tantun ele se ko ku amete a le o foi mai le apostolo o a le tali o le farisei o a o le farisei al fa mo nga wa lai o fa sino ina o le aso ona ole mta upu ile toe tu mai o tangata we o tali tonu ma fa tua ile suafo Yesu Kristo amene wa mero fe po fitu o fa yatu e ia le na ona tupu wai lea o le fina wa ile au farisei pale ausa tukai ona vai lua ina ai leo lea pa apoto potoma la mero wa kupui o vai lua ina aisha ngo ye tanga te kari kongu koiku e foi kanga kai kari kongu koiku amen haleluya o isi la o farisei o la ko ki kari kongu le maule la ko le apostol o isi foi tanga te tono lotu yuta ya la to ta fuma wina le maule al watu le apostol ko au nisi foi o tanga tai le farisei o mala tusi la to ti patuate ena lava haleluya pa mero foi poiva wa tupu foi le pisa hotel ona tutu i lunga leo le autosi upu o le vaengo le farisei wa matua fina watu wa fape atu pa tau te lei loa se leanga i le nei tangata ai a fai wa tau tala mai se anganga o se angelu ia te ia so ia tātou te fai taua i le amen ma ia mga ko sia fai kaulau si amen pa longo le lei le whaamtala pa mer fai upo iwa wa tupu foi le pisa o tene ona tutu i lunga leo le autosi upu o le vaengo le au farisei ua matua fai mai ua matua fina watu lana mero kupui ua lua vaenga lewa finau le isi vaengo le au farisei palatou fape atu matou te leiloa seleanga i le nei tangata lala au mai le mau ia ke la ko ia le famisinoga polo e tutonu le e la ko ke leilopo le almela moli e fule apostolo wa le se meleanga ai leise se meo fa pena fa le ton wa le tala inga polo po le moli mawina o le suafo Yesu le apostolo. Pale famele mo le fa se fai upuna sawen. Amen.
mai ma tau te le loa se le anga le nei tangata. Ai a whai wa tau tala mai se anganga. Amen fa longo kala la first. Ai a whai wa tau tala mai se anganga. Ko o se a ngelu ia te. Oi le rithea nga yele ukuna. Ogu. Amen. Oi mela first. A wha pela wa whai loa e se. A wha pela kau kala mai se anganga ia kou. Ko o se a ngelu ia kei. Oi mele so ia la kako ke whai kaua i le ni. Hallelujah. Ona lawa la to loa mo la to mal malam. Ole tala inga male bala win no le apostol. Ele o se bala win na to tofi ina si tangata. Ole bala au male fa mo e sai le fina ngalo Yesu. E pela ona tato fa so ai mo tato tala noa ele tai au ne. Ela ile mau mau le apostolo onu ese. Ole apostolo po. Ele o malue lo na taofi le mau lea. Amen. O le alu na tūlanga sai ai le ia vea ma apostol. Non tūlanga i le tū o le o langa nei e te soifua mo tātou ola. Rano tūlanga ma malu sai ai sa wawa ai fo i mawalunga tangata i a te ia. Aleluia. Aina wasuia le apostol. Aina wasuia Yesu. O wa whapena una tutofia Yesu e whai ma apostolo nu esi. Amen. Na wa ai mauralo e lofa apea tangata ia te ia. Aleluia. Aisea. Ona wa ia tauwhi mawina le mau lea ia Yesu ke miso. Ua le mawhai le apostolo ona toi wha mamulu. Pe toi ave ese atu maia. Aisea. Ona ua pupula ona mata. O ua whaalongo ona talinga. Ile se ufufonga na fetalai mai ia te ia mai le langi. Aleluia. O le au na au mai Yesu ia te ia. Le au tu sao na au mai Yesu ia pau. O le vaa maipu e te momoli ina lo ngoa i isi. Amen. Le foi lau vai lo ina i tonu Jerusalem ba. Aisha. Ona wa yeisi tangata wa lato finau e fa pena ona leisi sana le apostol. Amen. Wa lato finau o foi mai a fai o le nganga o fetalai a pau po se angelu o fa penga o ngai i le apostol. Wa mela i mala lato longona. Wala ka ko ke fai kau i le. Aisha. O lawa lato malama mo lato longona ina. O wala to fa longo ina. Amen. O le akua le ia au. O le nganga o le atua le lungo le apostol. Amen. O le ia le nganga pa i o le atua lungo le apostolo. Fatasi mai e ala le ngaluenga le tau moboli. O le ngaluenga o le tau abe. Ma le ngaluenga o le moli mau. Aleluia. Amen. O ala me o lo sanga mai le apostol. O a foi lu itau lo a ngai mai e ala i le vala a wino le apostolo. Malona nau ina ia tini ma tau nau le wha moe ma langona ma le manatu ai mai so le au na tofi ai o ia Yesu. Le koe popole a paulo i mea ngā. Amen. Mea ngai wha mai soro mongo me ai matanki. O mea mawai. O mea mou. Amen. Au le ale mea le turi matai, o le mea le turi matai ngau, ele apostolo. Ele ia seisi mea lo nau, ele apostolo, e ala ina ngaluenga pero tofi ei o Yesu. E pau ale mea le kaula i ele va ai ele apostolo. O le ola e wha vavau, o le manguia, ma le pale le wha akali mai Yesu mui. Aisea, e fua ele tau i ona na ngaluenga. Amen. E fua i le taui o lana ngā ruenga. Whapena fo i le tutofi ina o oe. Whapena fo i le whaonga ino e tātou o loso i fua ngā lue i le whina ngalo o le atu. E iei a whi tāma whainga tā o le ngā ruenga. E iei lu tau. Amen.
e fa pe ka ko wolo ko ngolo ke siango ka ko mekia le nga le ngi fa fikau ni fa sanga e makako wa moa kwa amen le la langi e le kula fo mo pule furia ka po ferme anga ia po ferme alleluia ai a tato wo tono ro ke siano mo lo tato talia ino le fa o ta ele yo lo kau ya ale tu maula lo fa tu pele ku mau ka ko mo le fina ngalo yesu e ko e fo ia le ska kai amen e ko solo muli ia le ska kai ku o ngawa ale mafaiwa ka kali le mau fa fika uli wanga i mai ai o le mafaiwa ke e aku le kele o mea o fa penga o fa sanga mai a ke ia amen ai ona tatou o le fiunga le tua ma le upo le apostolo le taiaoleni amene le foi o tatou talanoa mo tatou moli mo wina le mako ai malosi o le loko le apostolo o le faamoemoega o le loto le apostolo na ia tuʻatoa iā lona tagata ma tuuina atoa lona taimu ai maise o le valaauina o io iesu e leʻi koe popolea paulo i luga o laga kuai ma mega savalivali mai ai amene ona wana iloa lelei pa ia mautinoa lelei i le ia se isi faamoemoe o lo faapena ona agaʻi ai lana savaliga e le se isi mea o lo faapena ona taula i ai lona faamoemoe ua gaʻa o le gofo alii o le ofukuga le fokus agai amene aleluia wa foʻi mea ia e luma gaʻi laga savaliga ma mea lo faapega ma faalavelavegi ai laga ka moʻe mole ali e leʻi avea meaga ma mega kaua ma kau faavaivai ai le apostolo aleluia pe lo tatou iai po lo tatou faasoa foʻi ma tapulusu ma le tolu le taeao lele amen o leu figa waʻi ukai pe lo figa waʻi Ierusalema e ala i le apostolo polo ma laga maula ma laga savali akoa ma le a ma le feʻau le gaʻau mai e iesu ia ke ia le momuti amen aleluia ma mea ma le fai upo se fu ua tele lava le fina waʻi ua fefe foʻi le alii e pule i au neʻi faʻa neʻi fesaeaʻina paulo e i latou ua fai atu o ia le ʻautau e o ifo ma toso mai iā te ia na iā te i latou ma taʻitaʻi mai le olo o le mea la lea le ua makauga kupu le kaikai aua ua makauga fefe aisea o ga ua ia lagoga iga ma ia faalogo i e moʻi a o le iai le akua i le apostolo amen o ga lagoga iga po ua ia faalogo iga e ala i laga faalogoga i loga kigo ma mea ua oo mai ake ia ma ia moli mauina ai o loo iai le atua faatasi ma le apostolo amen faapega foʻi kakou aleluia ma mea ma le fai upu na e sefuma le tasi ua oo i le pō ona tumai ai lea o le alii iā te ia ua faapea mai pauloi inā faaloto teleina ia inā faaloto tele ia oe auā e pei ona e molitino i mea iā te aʻu i Ierusalema e tusa foʻi ona faapea ona e molimau i Roma o le upu lea amen o mai ua oo i le pō ona tumai ai lea o le alii aleluia le ua amaka o ga faamasigoiga le apostolo le faamasigoga muamua lea o le ua ame amen a le ua tatou faitau i le faipasuma le tasi ona taʻaupelusu ma le tolu ma mai ua oo i le pō a ua kū mai le alii ea faamalosi amene ua tu mai le alii e faamalosi lana auauna ua tu mai le alii e faamalosi le apostolo amen mai ona tu mai ai lea mai ua oo i le pō ona tu mai ai lea o le alii iā te ia ua faapea mai pauloe inā faaloto tele ia oe auā e pei ona e molitino i mea iā te aʻu i Ierusalema ua i le ua sau e faamalosi le apostolo o iesu amene o i laga koe lifia i luga le loko le apostolo o iga koe maua i lesi malosiaga o le apostolo
O inga ma koe whakumu inga ele ori le aposkolo. Wa lewa I loa ma mau ki ngoa le aposkolo. E aila, e le koe malue la ule maule aisia. O nga leo mawhawhisanga I maleli I leo au maile upu wha maalosi e le li I akia. Amen. O le ngata la ina wha malolo inga ele loko le aposkolo. A waki le unga kupulonga maalosi wha le nganga. Amen. Alleluia. Amen. Bye bye. Wo ile po. Ona tuma ye leo le li a te ia u fa pe mai. Pauloi. Ina fa loto tele ina fa loto tele ia oi. Awa e pe ona e moritino I mea ia ta o Jerusalem. E tu sa fo ona fa pe ona e mori mau. Fa me leo Yesu ya po. Ia e momoni na me ia pe ona e mori mau ia ka o Jerusalem. E fa pe nga foi longa e momoni e kongu Roma. Amen. Alleluia. Fapena foi lo tato wola au na ile tua. Fapena foi lo tato wola bala wina. Alo soifua nga lua ile fe au malanga wenga le tu. Kelle afa fika au le fapenga fika ya imoi. Telefoi fa fika au le fita ya imatanto. Ia le lo tato wala wina. Ia la le tato ngā ruenga mori mau. Ia le tato ngā ruenga tala. Ai e wha malosi. Alleluia. Ai e tato wha malosi. I leo tu la foina e tato wele tua. Alleluia. Pei ona iai o le tua. Pei o le upua le tua na whai ai o su. Amen. Alleluia. E Yosua mua. Amen. Alleluia. Upa le atua na whai a Yosua ina woti mosi. Alleluia. Maia. Mai le atua ya Yosua. Alleluia. Amen. Yosua lon tau peto. E vai le upa le atua na whai a Yosua. Mai. Amen. Yosua foi pumobua. Yosua matau pumobua. Amen. Mele tau puna Yosua lona matau pumobua. Yosua momo. E vai le fai pumobua. Le lau fai tau atu. Mai ua mavai le o tio mosele a wana yo. Ono fetala mai ai leo yo vai ai Yosua le atali o mumo. Lena a wana ya moselo fape mai. Ko oti mose la o ona. Lena I fo. Ina e tula ia tuia. Ia sopo ia atu I oritana le na. Oe a toa ma lene nu uma. Io I le nu ua ofo ina atu ai a te ila tou. O le whananga Israel laba. O mea uma lava I solia e o tou arofi vai. O te fo ina atu ai ia te o tou. Amene. Alleluia. Mai e pei ona o fai atu ia mosi. E a fua I le vao ma le panona le na. E o lava I le vai tafi tele o le vai tafi e forati. O le nu umo sa e ti e o atu fo I le sami tele. O le mea ngoto ai le la e fai ia ma o tou tua oi. Amene. Amene fai upo e lima anga ilalo. E le tu mai stangata e te e atu o ia so umoro bono. E pei ona o iai a mosi. E fa pea ona o iai a te oi. O te letu ua lava oi. O te letu u lafua I lava I a te oi. Mera mara fai upo e ono. Ia e wha malosi malotu tele. Awa e te tōwhia mo le re nuu le lau ele ele. Na o tau tō ai o la tau tama. E fōa ina atu. E fōa I atu ia te I la tau. Tau ina ia wha malosi ma ia matu walotu tele lava. Ia e ana e whai atu sama le tū la whono uma na whai atu ai mosi. La o ona ia te oi. Pele mara whai upu na sawena. Awa e te alu ese ai le tūtau mtau. Po le tūtau anga vale. Ina ia manuia ai oi mea uma e te alu I ai. I le te ai lo mutu le tusi o le netu la fono. Aia mawhau iai le au ma le po. Ina ia e ana e whai e tusa ma mea uma kua tūsia iai. Ona manuia ai lea ia te oi o lowala. Ona e manuia ai lea. O te lei whai atu ea ia te oi. Ia e wha malosi malotu tele. Awa e te fefe.
awa e te mata awa o Yehova lo watua o lo ia te oe I mea mai te alu le. Aleluia. Le upunga le akua nga whai a Yosua. Ina ua maliu Mose. Amen. Aleluia. E upe lima whai mai. E le tu mai stangata e te e ia te oe asa uma o lo wala. E pei ona o iai a Mose e whapea foi. E whapea ona o iai a te oe. O te letu ua lava oe. O te letu u lafo I lava ia te oe. Upu ia le akua nga whai a Yosua. Amen. A le upu foi le a Yesu o le foi whai a Paulo. Wa le pōna tū mai e leo le li a te ia o whapea mai Paulo e. I nā whaaloto te le ia oe. A wae pei ona e moritino I mea ia te au Jerusalem. E tusa fo'i ona whapea ona e mori mau I Roma. Amen. Aleluia. E le tu la fo ina I tātou e le tua. Ale wa whai a Yosu. E pei ona whai a Yosu. E whapea foi ona whai ia pau. A whapea foi ona whai a pau. Whapea foi ona whai a le tua ia te tātou. E whamalosi mai le nganga o le tua ia te oe. Whamalosi mai le nganga o le tua ia te tātou. Amen. Aisea, ai sila fia le lei e le tua. Malama le tua. Ile nau ta inga pei o le tala paulo le na whai. Wa o ma ele ngā. Aleluia. Whai mai wa ia te au le loto fua tia ifo le lei. O te whai ai ngā luenga e tusa ma le wala aua le tua o wala wina I tātou. Aleluia. Nei o tātou manatu pe o tū la fua ina I tātou e le tua te me lulu ina I tātou. E le tū la fua ina I tātou. O le a whapena ia ia Mose, na ia ia Yosua. Pena ia ia Yosua, na ia ia Tavita. Whapena ia ia Tavita, tangata uma sa iai le tua. Pero fua o marwhenga info. Pesa iai le o apostolo sa ia Paulo. Ia te oi fo. Paulo ia te hao fo. E le tu lafo ina I tātou e le tu. Aleluia. Amen. Mana ia nei upuna na whamalosi ai le tua ia Yosu. Pai mai. Ia e whamalosi maloto tele. Amen. Le ngate na whamalosi. Ia ke lero roko. Ke lero whaka. Amen. Ke leo ka ko loko me ka ko whamalosi o ngara. Ore ngā luenga leo tu mai e le tua ia te tātou. E aonga ka ko wha awa wing. Amen. E ao na tātou whaawa wina le ngā luenga lewa au mai e le atua e ake kako. Tātou te oea, tātou te moli ma wina rona swa. Ina ia au mai matai te ina mai tangata o e whapena o na leilo loa. Ina ia au mai te tonu le whaola tana. Ina ia vi ia e swafo Yesu. Pio ngā luenga le apostolo. Pe fui ora ngā luenga na whaatino. Le ale au wala ro e whaatino ina. Ina ia au mai e tangata I te tonu o le whaola tanga le tu. Ngai whamalosi le nganga o le kua e kio. Amen. Alleluia. Mai ia e whamalosi malotu tele. A wā e te tōwhia mo le nei nuku le lau le ele na o tau ai I o la tau tamā. E fōa I atu I a te I la tau. Me mera whai upo e whiku. Lea fwai lawa koe whai lea kua ia Yosu. Tau ina ia ea, whamalosi. O fia whamalosi e sau. Lua. Inga la a lua la whamalosi. Ua ka kauranga makua. Wa moa aku la whamalosi. O mea le mo mia le kua. Whamalosi. Aleluia. Tau ina ia e whamalosi ma ia matuwalo tu tele ia la hoko e sa wane lenga lea. Whamalosi ma loko kele. Wau whanga le whili e ka whanga mai. O a wala ki a polo lo a ngai mai a ki o. E awanga ka ko pero whamalosi a le tua ia Yosu. Kau inga ia e whamalosi ma ia e loto tele. Koko kele ma whamalosi. Amen. Aleluia. Pa mai le amare whai upuna e sawaina. Amen.
ia e ana e fai atu sama le tula fono umana fai atu wai mose la wa ona ia toi pa mena male si fai upuna e sawaina awa e te alu e se ai le tu tau tau pole tu tau anga vale tau ina ia manui ai o i mea uma e te alu iai nana mele maka o ilea kua ai sao ai mea le fi ngano ilea kua Haleluya awa ke wailo kuka mkau polo kuka o vale esea e fa penga unga fa la vela vingi ai la sabalinga penga foi unga fa la vela vingi ai la tato folam ia malo vala awi ana mele manga ole ko ai sa o maya o ya kya amen ai sa o ile ko la le mele finga ngalo ile ko mo lo se fu mo lo ka ko sa vali o ma baba ai no pele o pole ko le fa ya yosu amen haleluya amen. Man ma fai pai pana sa le tusina i o suamu. O te lei fai atu ea ia e fa malosi mo loko kele le fa ko. Amen. Fa ko le lei nga fa malosi mo loko kele, fa malosi mo loko kele, fa malosi mo loko kele. O fe aure nga ave le kua ia Yosu. Yosua fa malosi mo loko kele. Pe fala tatum tau puta au ne le tato tala no ina. O ngā luenga le o apostolo. Le fau mai le apostolo Paulo. Malona nau ina i tau fi pea le mau ia Yesu malana tala inga lea. O le mea kongwa lea le umawa le apostolo. Ma malosi maloto tele. Le fau ila o inga alakwa le ali i alu i a Paulo e fa malosi. Mele aiso ka ko malosi e maua mai ya ka ko wai ka ko ke mo mia se isi e fa malosi no a fa pe o ka wai vai lo nga o mia le si o se fa malosi aki e va ko le upu fa malosi e va ko le upu fa la e au e va ko le upu e pio lai lo loko e lu amen inga ia kupu pelo nga mai e tupu pelo tato no nau e ala i fe au leo au mai e le tua tātou te tuwhaina. O le fina ngalo le tua leo wha mea lofa ina ai tātou. E au au na tātou mo mori ina le maua Yesu i loto o fina ngalo o tangata o e leo malamalama i le wha o tanga. Aleluia. E peo na tātou whaitau ai le tala anga le apostolo Paulo. Pa tātou e na fuina tātou wha soie. Le lau fai mele apostolo e fai upo le sumantas. Ua o i le po. O le tuku mai ei leo le liki a te ia o whape mai Paulo e. I nā wha loto te le ia oe. A wae pei ona e molitino i mea ia tau Jerusalem. E tusa foi ona whape ona e moli mau i Roma. Wala mea nga moli mau ai. O le upo le a Yesu nga whai a Paulo. I e loko keni. E pei ona e mamolia lo ungoa kukungu Jerusalem. Whape ngā foi la nga e momoli no i ngoa i kukongo Roma. Amen. Ai o selu tau foi le mo tātou le Cristiano me tai au. Ia pura foi le taimi o lo e mai bua mai ai. Amen. Tau ai na ia e whamalosi ma ia e loto tele. Whamalosi ma ia e loto tele. Aleluia. O le taimi po le vai tau le nei o te tau na tātou whamalosi ma kako loko kele. O tā whenga o le larolangi ma mea waanga i mai. E mo o mia lo tātou tutu patasi. Ia te tātou lea whamalosi ma ia tātou loto te tele. E ana i lea. E ana i le tātou moni mawin. Le ana le tātou tufatu. Ma le tātou whasoa atu. Ani ngata i lea ia la ngona mai e se isi. E o lo whapenao na whalongolongo mai o lo whapenao na matamata. Aleluia. Le upu ma le fina ngalo o le atu. Amen. Aleluia. Ai o le fina ngalo o le atu o mo i tātou. Ina ia whaolaina i tātou. Ina ia tātou sa whangai lo na malo longa wa uma na tāpena ina. Ina ia tātou sa whangai le manuia ma le ola i whaavavau. Wa uma na saunia ma tāpena ina Yesu. E pei o le tusi e Ioane lo mta apu se fuma wha. Aleluia. O lo wha pea e Yesu. Amene. E moni o te whai atu ia te o tau.
Aleluia. E tautala Iesu i le malo ua umo na ia saunia. Ma le malo ua umo na ia tapena ina. Ai whai mea e koe sau. Koe sau e avaku oi. E koe sau e avaku a. E koe sau e koe avaku ka kou le ka le sia leise ila leise puna. Leise manu minumi. Oi le ka le sia. Oi. Wa. O le tangata na maliwa i ke viso. Aleluia. O le ka le sia oi o le tangata e fiu ai le nganga pa i o le tu. O le ka le sia o le tangata ua fiu ai le mamalu o le tu. O oe na maliwa i Yesu. Wa'u na maliwa i Yesu. O le ka le sia le na maliwa i ke riso le a fiu baya. Si kia oi. Aleluia. E si tia i tātou. Aleluia. Aia tātou loto te tele. Aia tātou whaamalosi. Tātou whaamalosi mai o tātou loto te tele. Awane o tātou whetepe te pa. Ai tau lava ine o tātou tepa. Mai e tau laila tātou wa ai. E no whaali o le loftu noa lai alala mai eile a kua mo. O le ngālenga kaula i eile wa ai a seke whango le kaimi inga wa. Wa sasa ma kau ai ima. E lei popole la se ke fango pole arki ngā o le maale wa kaulo ngā unu. E lei popole se ke fango pole ale ma o si o longa kua le wa le ka. Ai pau le menga fia fia ai le loko se ke fango. Pa me wa ia wa ai atu i le langi wa wanoa. Ma le atali o le tangata o lo tu wai. Ma fui sea. Lai whaakari mai se ke fango. O le kaimi e oke se ke fango. Anga anu wakua se ke fango anu sao i mea lai. Umong ka penga inga Yesu. Whapena fo i se la ngona le po kalame e tai au nei. Whapena fo se tu whātu ma se whaaso atu. Hala ele tātou tu simo tātou o le tātou ngā lulue e mese ai foi. O le vala wina o te tofi ei tātou e letu. Amen. E mo o mia lo tātou wa. E mo o mia lo tātou ngā lulue tu sama le fina ngā lo le. Amen. O te wa ai i mea mo o mai larangi ni nga lue o e tu samaro wala win pa ona e fo ile fa moi e le ai sensi me wa la yona tato o mai si o tato fa ma lo si le fionga le tu a tato mai si o tato tu fa ina le upo le tu o e kasi ale singi me le upo so sta ngata kerisiano ma so ska nga ka lo so i fu le larangi ni o le ola ma ngui e fa ma wa so ngia le li mo ka ko amen. Pete kerusiano pe kele kerusiano. E tato te o uma i le lumore no fofa amsino. O le tu ele aso mulu. Amen. Pai ona fama sino ina lo tato e tu sama tato wa bio. Amen. Tu sama tato nga wenga penga e fama o ni menga mai aki. Penga o fama o ni menga bala winga ya. Penga o pase penga o pio penga o amen penga o fea lo fa ele ai ala se ala fa nga tato i numbo le tu la so muni na amen ai se lai kusi uma ma fa ma uma ele kuoka ko records aleluia le ala se menga ngalo ya ki ale kago ko le ko o milanga ki vile yo ngalo o so mai le aso le ma le kaminga ku po ile mele amen aleluia. Ai ao ia te tātou, e peo le tātou tu silta e ao nene. Amen. I le whamasino ino le apostolo, manona le whawhiti ino le mau o le suafo Yesu. Wa wanga ia i loa mai a maukingo, e ale le whamalosi, o le kofinga o ia. Le ngakanga kofi o ia Yesu. Ale foko e sau Yesu ea, o e pio le akulonga, longa whakokua. Le o koe sau Yesu le po e koe whamalosi le apostolo. O koe kua koe se isi upo e koe whamalosi a kiri e. Amen. Ale we whafonga marita e au. Aleluia. Me wo ele po na tu mai e leo le li a te ia u whape mai pau oi. I nā whaaloto te le ia oi. A wae pei ona e mori tino i mea ia te au Jerusalema. E tu sa fo i ona whape ona e mori mau i Roma. A peo fwere whamalosi a lea kone ngā vea Yosua. Amene.
Tau ina ia e whamalosi maloto tele. Amen. Awa e te aru ese ai le tūtau mtau po le tūtau ang vale. Ina ia manui ai o i mea uma e te anu i ai. Hallelujah. Amen. Le lalulangi nei o le lalulangi au whaika, ma le lalulangi o whaikionga, ma le lalulangi au mea o makua pasa pasui le lalulangi le mele i e kaibili. Amen. Au le upo le atua pe o le tātou whanongolongo i e le tai au le. Tau ina i e whamalosi mai e lo tute. Pe mai, awa e te aru ese ai le tūtau mtau po le tūtau o ngavale. Ina ia manui ai oe i mea uma e te hanu ai. Amen. Aleluia. Wā mea e o mai aki o. Wā foi ki o mai o mai lo wala ui. Wā foi whainga e mai au. Paka ngā marosi ngā o lo whakukua. Amen. Wā mea kau ai mai a kako. Wā foi mea i ruta wailo o ranga ke msiano malo o ranga sa ili le tu. Paka ngā koe punga i fonga i runga o resi o marosi. Aisea. Ongo lea ke wa aia i lea kua malanga kaika ina. Ai misal whaasimo manga lea nganga pa i o lea tua ia ki. Pa. Usa mare wala au o wala au inai koe e lea tua. Ua lona whingare. Amen. E ona tātou i eni tā au puri nei tai au. E ruia. Ngā luenga lusu mara tonu lo tātou i eni. O whamasingo inga lea poskolo. Ai wala ngona i e tangata i ena whamasingo inga lea poskolo. E makau ki aku le mea, e makau ki aku le akua le kongo le aposkolo ngai o la ko whamasingonga i e whai. Aisea, ona wa lato i loa mo lato whalongo ina i o lato tangata. E ai e le o pongo le, e le o pongo kuai le sa iei, o le o fau pongo le. O e ser kalangoa mai, kangaka le kalangoa mai ua makuai sui kalangoa. Aleluia. O le koe au maia me kuai safa pengang whala vila vingi ai le sa valinga male. Ono ngā o langa ngā ola mai ai, au karangoa mai, ngā o mea fōu wā mea e sau. Amen. Amen. Aleluia. Karangoa mai o fōu karangoa. Amen. Ilio koe au mai angi mea koe whaalawe labe, ele ka sawalinga le rumaka. Aisea, e whai ma whaalawe labe i le wala au ma wala au ngai o ia e leo. Te ngā fōi tātou, no tātou wala wina. Amen. Aleluia. Tuli iluma no ai. Tuli iluma so tātou ai. E ale meo fina ngalo ai le tu e whao ngai nei lo soifua. Pau ale meo lo i oi. Pau ale meo le tātou i oi ai. Whaikali ale o le a kupo whewhi ko ia iso noi kako. Anai ai ale a kua ngai umau ai le a kua oi. Amene. Pe ale mea e ko ia iso noi kako e le a kupo whewhi me ke ui ai o awhinga kako ke ui e whai mai. O ko kongo popo ngā ma whainga kā. No i eile manguia o saungia e le kua mō koe mā. Aleluia. Amen. O ainga nei tai au. E me se fo le tino keriso. Pero fa pena fo i ona ngā pātia o na whi amre ngā ruenga le tua. Paua lea lau lava wha malosi. Pero wha malosi o le tua. Ia i o sua. Taua ina ia e wha malosi ma ia e no tutene. Pai o te letu ua lava, o te letu ua oi, o te letu ina lava oi. Amen. Mea lava le mea tātou te iai. Mea lava o whawhita auli tātou te ui. O lo umu maupea e letu. O soifua o tātou ua. Aleluia. Amen. E foi te me whamasino inai tātou whamasinonga. Ave i tātou ono o le mau. Amen. A ia e tāu fi mau. Ai e umawina le mau nai a Yesu. Mo le mau ngai whaola i nai o. Whaola i nai a. Sauwha ngā ai tātou le ola e whao mau. Nga o le mau lea, o le tātou au wala fo i leile laki. Amen. Tanai a Yesu o i o le ala o moni ma le ola. Hei ase tasi au yatu mtama. E a kako le o i whai ko ale. Amen. Pawefo e whaafonga mai te au ne te Italia Yesu e whai maali ni whao. Te Italia nei. A maulano lo roto. Amene. I ona wha maulano le apostol. Na ia iloa, si li atu le maa losi. Le si maa losi lunga atu. Na ilo le maa losi oi. Amen. Na be leo tātou mutangato le ahingo keriso.
Na vele tātou mtangato le aingo le tu. Ino tātou wha mauralo mo tātou wha pe atu le tu. Fo atu lo wola mo oi. Ina atu lo tangata ia te oi. E alo fina ngalo moa, ia whaia. E awala roto pe talo Yesu lunga maua. Amen. Alleluia. Ia tau ina ianga le leile tua ia te oi netai au. Ai o stato wha malosi na po stato wha lai au na netai au. Tau ina ianga le leile tua. E wha pe na o na sosoani na fo ilo loto e le tua. Awane o tātou te pai whawhita au li oanga i mai. Ai a tātou wa ai le tangata le tu hatu a whawhita au. Amen. Awane o tātou wa ai whaiti o ngama mea ngai mai. Ai o tātou wa ai atu. I le sili atu na ilo whawhita au li ma whaiti o ngā roa ngai mai. Ai e tāwhi maule upu ia Yesu. Pe tātou tāwhi mawina le mau. Amen. Wale pea le upo Yesu na whai unso. Au le tu mau se i o le ngata. E whaau la ina o ia. Te hau nei. Ia, te tono le tātou mta upuna le te hau nei. Tau ina i anga le lei le tua. E so soani fo ilo loto e le tua. Wa fo i mea umolo tātou uye. Au lava lea, ia e wha malosi, ma ia e loto tene. Tau ina ia e wha malosi. Ia e loto tene. Mai leo le tua. Te le tua oe. O te le tu lafua ina lava ia te. Aleluia, e whamaruia tele le tua e tino ke riso le leitai au. E me se fo i ole. Malo se o tātou tunu o wofo i mapaanga. E me se fo i o ero whape fo i na mai mo mai. Whanongolongo mai fo i le tātou porkalami. Ie iei leanga le lei o le tua i lo loto. Whamaruia tele le tua i ate oe. Le te fo i le ngā whakte tele tātou sponsor. Eo lo lango ino le tātou porkalami le aso, le vai aso, tātou porkalami ro whape nao na ngai mai lunga le tātou Robert Kingdom TV channel, ia whape nao na whamaruia tele le tua, tono pisinisi, mai whailo au, ma whaile lango ino le nei porkalami, ia whamaruia, mai e sanga whamaruia le tua, i pisinisi ma company. Aleluia, a whawhai tele whaiswhiwhiringa talia Yesu, e whai maari ma whawa. Te mine te una e whamaunalo. Ua tātou te leiloa leisi se kone lumo lo se fua maloa. Tātou te leiloa le mena, le mea lilo le mena. E a mio tātou ona. A ua umane whaila tātou whiwhiringa. O ko meki ana tātou wa. Aleluia. Ua talia Yesu e whai maali ma whaola ia te tātou. Ai lei o mai le wala awa le tu. Wa le salamo tu ato le tu mbau. Te mine. Wa mea tauna tātou salamo ina. Pe o le liwa le apostolo. E ia furitua i le leanga ma le olanga sa vali mai e. Ai o avea o se polo fou. O avea o se polo matango fi. O avea o se polo fe liwa ina. O avea o se polo na te moni mo wino le suafo o Yesu Kiriso. Ifa pena o le yaso. Pena fo o le neso i fuanga ma le olanga. Ia ma e lua o le a le langi a le atu e lo so i fua ma lo ua. E o lo tato o uma wina pea le maulea. A le upu lea. Ono le upu lea e faola ina i tato. Aleluia. Ia manatu le tātou porkalami na le tai au le nei, tau ia anga le lei le atua. Ma ia whaamaruia tēne rava le atua le tino Kiriso. Ia foi le atua si o tātou atunu o Samoa. Ia foi le atua te talo mo Israelu. Ia le anga le lei marfi le mua le atua tonu rona nu. Atua le pale mio Israelu. Ia te talo ma ia whaamaruia ia Israelu. No te leina le nei aso, ma whai unga le nei vai aso. Soifua. Ono Yesu. Amen. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help.
If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.